әрбір таң таңдаудан басталады. Сен қалаған күн қандай болар еді? Кедергіден қорықпай, еркіндікті сезінгің келе ме? Әлде әрбір тасты сезініп, зерттеп көрер ме едің? Не одан да биік, аспанда, құстай самғап, ұшар ме едің? Қарсы келіп, судың күшін бағындырар медің. Ата-бабамыздай шынығып, садақ атап, көк бар тартап көрер медің. Өз еліңді тануың, өзіңді жаңа қырыңнан ашумен бірдей. Қазақстан сені күтеді.